Arun kandé ngolukké jitu 5 meter ba. Ngolu nolum pak talu do. Ngolu gíla mépo dé mépo mai. Ngo ekdom mépo excited mane imi ama maim go. Hello friends, takamém kumrígsudung, ané video sopé, jihetu supak ngo gídagbo, Horiyoni Kumbang, odokké jitu ngoluk all Mising YouTuber dokké meetup party ko. Nolum agotpé gate sém léngkan popé, katoka supak gate bonaila dung, gate sokké ngolukké decoration kuai langkudung, odokké banner iling mara, iling ami battar bompungam takku, yabbok karjosuchi dém arombo narubo. Odokké Thomas kai mélang, Ponmo kai mé ríksudo, odokké kapé kai? Aidung. Aidung. So, odokké gate set tiyari bondu, hogli odokké yampok program dok légapé. Mising YouTuber Association dok sé angonané meetup. Eibar sé Obonori, Gogamukh Obonori so. Surjo Sinte Memorial Field so. Ngolu kangkanopé inin monin sudubong yampok, silolang yampo bona. Odokké yampo ngolukké Mina Mosin gíyé. Dimpu Barua, Okhomia lok YouTubers. Odokké Nitom Tuli, Torlota Kutum bulum sin goglíkla. Aro aina aina minamam goglíkla sé. Sinying YouTuber meetup, five meetup so ngolu kangkanopé gerla dung. Gerna upai age gerna. So, aida. Ei. So, odokké Ponmo kai mé ríksudo, nolu kangkini rupé, Mising GK channel lok. Channel malik do owner do nolu pai, odokké kai, raijém ok luyen, ngo sin soitar bida aluye, yampak ben kire mane okai. Mépotung ngolu, fifth Mising YouTuber meetup takam gíkum sula idung, aru mépotung aru so important ngolu Okhom sok méngésunam YouTuber Dimpu Barua pé aru night program o korisu ngolu réngam légapé do takam yampok yumé do help lagidak sé Horiyoni Kumbang réngam ngolum gídung kadung sub lagidak na kumparu. Ekdiniya karjosuchi? Ediniya ngolu siyum kokka gíkum sudung. Hei hisabot ngolukké dudin kom pai YouTuber légapé. Kintu ngolu mainly edin ko idu na target ko edin. Odokké kai bí attar laidung. Sim ké ngolukké yumna panan kírídé. Kai okolok langka kuné? Sé ngolukké Gogamukh. Gogamukh odokké tent okai sok, business sok, dukan amin dokpai ahung kintu kuma. Oko tent pé? Nang amin kai, moromi okpai ahung. Tent house indung, odokké sé mattress sém bomna gítakku jate niki ngolu floor tu ipai tu. Intila na. Facility pura mane dise. Pura, pura. Acha, acha. Kai? Kapé idung? Aidung, aidung, aidung. Tolo gari tai gitu ku. Kala dung bara lokko ba okolo. Odokké kapé? Sebo na olok patipoko jaga dé kapai kadu sang nolu. So, katoka patipoko jaga dé, odokké ngo YouTube kalung ai, odokké finally gípídobo, Gogamukh Horiyoni Kumbang sé dubo, odokké ngolukké all Mising YouTuber takam dé gíkum sula balung katoka, nolu kapang surubo bala gíkum sula dubo, odokké video sé ngo ekdom gorome gorome ekdom dukpuran ké bonai ta, tolokké, 10ta bajar duglen dagai, odokké 10ta odokké supak 2tang kabo, asa asa dugla gíta, odokké ako lamto do, mane accident ko kapasuto, jihetu bike kolang, tractor ara do bike dé déngkang, tanik talokké létík dé aipé agatkang, basikang. So, ajokat kilitang kalík potoka. Kap, kap, iga. Éné bang ngolu ambulance ém punik bito, odokké ji ki nohok, bajak odok, dopina odokké aigampé porikang, deko gajok tom lupaye, dek duk besi kang, odokké ambulance ém puna malik to, odokké ako, so, YouTuber aro ngolukké bajarung ko gílung, so, aro ako kangkin jubo langkoi. So, odokké nolum kangkin jubo pé, takam ké nolu kintu aipé, Insta kiri besibak bí active la duyarak, Insta, Facebook kiri do, odokké dole émé Dipsika na, odokké kapé idung? Aidung na, aidung de. Aidung. Oke, bike bomna gídung na? Bike bomna gídung. Kumara apa ayam na? Ayam dong. Ada. Adilo pura. Ha? Adilo pura. Ngo Molomong gísarong, didi bus ngol koro buka, odokké ngoni ka gísarong ko. Ako tolokké gídung ko. Ako gídung ko, Simen Chapori. Simen Chapori dokké. So, odokké nolu Insta kiri, active na kiri, kintu aipé, dole émé Dipsika émna, odokké Yame morera. Yame morera, yame bu aipé mane luga gara émna lupaya, so. Luga gara. More dang na, dialogue na, dialogue ngai are. Ursumane yame kídídé. Ei, so ursumane yame kídídé okko pakamare namdung okko endang ki ajjoko dialogue dun kangto. Oh, digin dine ursumala yame kídídé bembora namap. Ye pas loke ekdom kai video ro mokamar nambal photo. Hey guys, appíng ngo silo nitom ektang ko mobiye ursuma yame kídídok légangé. Odokké aima mama ga de. Digin dine ursumala yame kídídé bembora namap dung. Odokké? Ipan ayam bosumala napang kídí namsudung. Ayam bosulang de. YouTuber ajoné Diti. Kapé idun? Airung jene tene. Édílo bo? Malo bo. Sorry, koyo bo émdung. Koyo bo. Len porak de malo bo émdung. Malo bo nai. Odokké video morun? Morung. Raije jeneke video bonai do, moi bonai do. Sir, nolu kapangai surupé Mising ao kaibí, odokké kaino dolo gípídun na? Ngo ikabong 3-4 din kikabong jaga so. Oh, hobon dune? Agér lagila. Odokké kapé mara ajjoko, méporun lukante ngolukké jitu five meetup ajjoko. Ngolu nolumpak talu do. Ngolu gíla mépo de, mépo mai. Ngo ekdom mépo excited mane, imi ama méyumko. So, jomi pula idak yampo. Dimpu Bora bulu gíye. Hey, Limaram Torbai bulu gíye. So, yampok din de, aipé lagidak, réngamém ngolu YouTuber appíngé mépo lagidak. Sermona, madu bono. Odokké nok dung, odokké shooting solila dung. Supak gan kídí shooting soli dung. Odokké sé agér kísé yap gela ako next shooting dung. Kapatul du yap. Édí gíka, 100 do gíka. Bojak gíma dang, ngolukké drama start mara. Drama election ladu pa start, election are mo poi. Tungko ngolukké YouTuber aké dupak kang, yampok longro nolu takamé kapé gíkuba, odokké silok video sém besi arai gema tola agéro tamam busy bom narung agér na video manam no ajjoko okai okai mépakan na malang ajjoko agéro busy kobo, odokké silok video sém bojak arai gema bo, okolok mépodubo, odokké bye bye.